Kai pacha kausaynin chiqpi chaqwas yaki yarqay pasasya runamasi. Kai pacha kausaynin kupi tukuy mas pasa yaki wa ayar kay kuna tukuy mas pasa palagay ki punta kusya habulay ki ay yapinya palagay ki punta kusya habulay ki ay yapinya tukuy sakra kausay manta kalyakar kakuwa kujata ati panay pa kalyaya na paway palagay ki punta kusya hamonay ki ay lapinya palagay ki punta kusya hamonay ki ay lapinya chayrayku qampis runamasi manachu Diosman qayllaykuwa. Kai pacha kausaynin kupi tukuy mas pasa yaki wa kayar kay kuna tukuy mas pasa palagay ki punta kusya hamonay ki ay yapinya palagay ki punta kusya hamonay ki ay yapinya tukuy sakra kausay manta kalyakar kakuwa